Nyob zoo, kuv yog Danny, kuv saib xyuas kev pab cuam hauv Regional Center ntawm Sunny Town, California. Hnub no kuv xav los tham txog txoj cai thib xya ntawm HCBS kev khoo hais txog yam tsis cuab tas tom tsev. Txoj cai no hais tias koj yuav tsum muaj kev xauv koj lub qhov rooj, thiab koj muaj cai xav tias leej twg nkag tau rau hauv koj hoob. Peb rov qab mus tom Sunny Oak mus xyuas lub sij hawm uas tus phab ej vaub kib, ib zaj nees sci-fi thiab ib poom dej qab zib tau pab qhia Dexter hais txog nws txoj cai tiv thaiv yam tsis cuab tas. Ok, mus rau lub ntuj Saturn, ces tom qab ntawd mus rau cov hnub qub. Dexter, puas yog? Twb saib kuv tau dab tsi los? Thov txim os Dex, tab sis Baskin Robbins yog tus coj ib qho kev qhia Zoom hmo no. Koj puas xav koom? Tsis koom, koj kav tsij mus koom koj, kuv muaj lwm yam ua lawm. Ua li, ntsib koj lwm zaus thaub. Ok, mus rau lub ntuj Saturn, ces tom qab ntawd mus rau lub hnub qub. Dexter, ua cas? Saib seb kuv qhia tau dab tsi rau Wax. Tam sim no Wax yuav ua yeeb yam hem thawj kev tuag, dhia hla cov zaub mov dab tuag. Kuv xav tias nws yuav tsum tau xyaum dua ntxiv. Yog lawm, yog koj tsis xav li cas kuv yuav saib kuv cov nam. Ok, mus rau lub ntuj Saturn, ces tom qab ntawd hu ua nrov thiab txhob pob, koj puas nyiam os? Dab tsi? Koj puas nyiam kuv txoj nkauj? Kuv xav tias haib kawg lawm. Nova, kuv xav tau kev pab. Ua cas? Kuv tsuas xav saib kuv zaj nees Letterman xwb, tiam sis lawv pheej nkag los rau hauv kuv hoob. Koj yuav tsum saib txog qhov no, zoo li no tsis tau. Phooj ywg, ua cas koj tsis xauv kiag koj lub qhov rooj xwb na? Kuv xauv kuv lub qhov rooj tau los? Tau mas, koj xav tau, nws yog koj chav. Yuav tsis muaj leej twg nkag los hauv koj chav yog koj tsis pub. Zoo li hauv ntu peb thaum Letterman txiav txim siab los koj cov kev lag luam mus rau plaub tuaj xya los ntawm kev siv ib lub Canadian laser cannon. Yog. Ok, ua li. Yog li, kuv siv yuav tag tam sim no lawm, cia kuv mus saib seb koj lub qhov rooj xauv puas tau. Qhov no ua tau. Ua li os thaub, wb mus os. Leej twg os? Yog kuv os Lucas na. Thiab tseeb tiag, qhov no zoo li thaum cov Krypton xav mus txeeb Elizabeth phau cuaj, yog li ntawd Letterman thiaj tau siv lub photon lock los nres lawv ntawm qhov kev nkag. Yog tshaj plaws. Yog li ntawd lub xom qhov rooj no yuav pab kuv xaiv tias leej twg thiaj li yuav nkag los tau, puas yog? Yog li ntawd. Koj puas xav nkag los thiab los saib Letterman nrog kuv? Yog ib tug kab tus xav mus thoj neeg xim xiav los? Dexter tau saib nws cov nam thiab tau kawm txog kev tiv thaiv nws qhov chaw thiab nws yam tsis cuab tas. Koj muaj cai muaj yam tsis cuab tas, nws yog koj lub tsev. Nco ntsoov tias cov neeg pab npaj rau koj xav ua hauj lwm zoo rau tus tswv cuab ua ntej. Tus tswv cuab ntawd yog koj.